Berarti gak gelem iki dilelang. Ya wes skip. Gak gelem dilelang. Pusakanya nggak mau dilelang ya, terjadi banyak gangguan, kita skip. Kayak aneh nih ya. Kalau berminat langsung Kalau berminat langsung japri ya, yang khusus yang Carito Keprabon. 11. Kerisnya nggak mau dilelang, terjadi banyak sekali gangguan. Mulai dari lag, muter loh, saya pun kelihatan teman. Direng.